Buenos días amigos, el día de hoy les voy a mostrar las frutas que tengo acá en mi patio. Empecemos. Aquí son limones, chun chun, que tengo por acá. Limones, sino que la mata está mojada porque llovió. La envidia de todos. Un árbol súper grandote lleno de mamones. Miren los mamones, qué rico. Este árbol grandote es de mango y aquel también es de mango. Ya le mostré. No, también tengo de guayaba agria. Y tenemos de una fruta ahí que se me olvidó el nombre, pero no sé cómo se llama esa fruta. De anón. Chicos, esta no es una fruta, pero es una gallinita. ¿Qué cree que?